Saluton al jes partoprenantoj. Ni ĵus finis la eventon Ludo, kion vi ĵus vidis la afiŝon, kaj mi ŝatus enkonduki kion atendas vin post jes. Do venu kun mi. Ĉu vi volas danci en granda rondo? Mi esperas ke jes, ĉar ĉi tie ni havas dancmatoj, kiujn ni importis al Pollando, kaj vi povas vidi la emblemon de la Esperanto-Stacio, ĉar ni ja estas en la Esperanto-Stacio iom ekster Berlino. Nur 2,5 horoj for de JES in Wittenberg. Do, per tio ni povas kune duope danci laŭ sagoj kiel malnova ludo Dance Dance Revolution. Do, venu vidu kion ni krome havas. Ni ankaŭ ofertas al vi voron. Do in virtuala realezzo vi povas spelti aferoin kiel Beat Saber, kio esas muzik ludo kun katanoj o glavoj. Kaj ankaŭ ni havas, kiel vi vidas, tablo tenison, eĉ kun veraj batiloj, kiujn ni povas konekti al la voroiloj. Kaj ni povas ludi minigolfon kaj aŭtoveturaron, kaj ni havas diversajn filmojn en 3D. Do mi esperas, ke vi povas veni kaj ĝui la virtualan mondon kun ni. Sed, estas pli, venu kun mi. Oni ĉi tie povas sperti la unuan videoludon, Pong, de Atari. Tio estas iu moderna kreaĵo de ĝi, en kiu vi povas ludi kontraŭ iu alia, kaj vidu kiu estas la plej bona ludanto en tiu antikva videoludo. Krome, do mi estas en la retro ĉambro. Ĉi tie ni havas malnovstilan televidilon kaj konektita al ĝi ni nun havas Super Nintendo kaj GameCube kaj eĉ eblas komporti propran malnovan konsolon por ludi ĉi tie, kiel en pasinta ludo venis iu kun Sega Mega Drive aŭ por la usonanoj Sega Genesis. Do ĉi tie eblas ludi Super Nintendo kune kun Super Game Boy. Do mi esperas, ke vi venos kaj ludos kun ni, kaj ni eĉ havas tion por ludi ĝin kvinope. Do mi esperas, ke ni povas multope ĝui tiujn malnovajn ludojn. Sed estas eĉ pli. Kiu atendas nin en la venonta ĉambro? Venu! Ĉi tie ni havas Google Stadia. Tio estas nuba ludado, en kiu la ludo ne haveblas sur la sistemo mem, sed ĝi estas sendita tuje, do kvazaŭ oni spektas Netflix, sed oni ludas fakte. Sed kio estas malantaŭ vi? Kion mi vidas? Mi vidas gitaron! Do ni krome ankaŭ havas Rock Band, mi vidas la drumon tie. Do eblas ankaŭ ludi tion per Wii, kaj ni havas ankaŭ diversajn Wii-ludojn. Kaj eĉ pli, kio estas sur la muro ĉi tie? Ni havas kvar koprojekti ilon, en kiu eblas ludi diversajn ludojn kaj ludsistemojn. Do ni simple kvazaŭ nomas ludon kaj ni starigos ĝin tie kaj eblas ludi multope. Kaj nun ni havas sur ĝi GameCube kun F-Zero GX. Do se estas sufiĉe da postulo, ni povas ankaŭ komporti Wii U aŭ PlayStation 4, aŭ vi povas komporti vian propran konsolon kaj ludi ĝin sur la grandega muro. Kaj se vi ne estas tiom ludema aŭ vi iom lacas vespere, ni ankaŭ povas spekti filmojn grandege vespere. Do mi esperas, ke vi povas veni al Postludo kaj vi povas vidi la aliĝilon ĉi tie. Do ĝis Postludo.